Başlanır. Gülder, Gülder, İskender, İskender. Gülder, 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 Gülder. Urra, Gülder birinci bulup geldi. Yağılmağam, men birinci boğurum. Yarayın doğup keleme İskender. Bir bişti. Urra, dostluk yendi. 1, 2, 3. Ya çempionlar tapşırığı başlayıq indi. Hayırlı gün kızlar malaylar, mucizeli harfler ilinde. Selam leyben hende. Selam, selam. Min Ötürgül, hüylende tüzüp türüp ötür koyarga yaratam. Amin İskender, ismin Batır degende yağmatar. Amin Gülder, biz matur hem dilder. Amini Gül nazapayt eder. Dostlar, Əyyuya qalasığına. Rəxim edərik. Dostlarım, Başqurt Alifbahi kitabı boyunca səyahətimizi davam etəbid. Olu bir dәуір heyğən bələkəskine ışı kitabdan əsine. Əyyuya qalasığının hər tapşırığı Başqurt Alifbahi kitabının bir hərifini arnalasaq. Işı həriflər aşa Başqurtstanımızın mədəniyyəti, asıl şəxsləri, danlı ütkəni ilə tanışırıq. Şulay etib, səyahətimizi başlanıq mı? Başlanır. Eyer, eyerli at. Eyer nime bulağı? Men biləm, onu attın üstüne havalar. Tap şulay İskender, eğer atta yürügəndə havaylыğa oңайлы bulğun üçün, həm attın hırtın haqlağı üçün işlənген qulaylama. Attın hırtına undik halğandan hunğuna eğer üzi halına. Eğerlər qaşağa qaptal formağı həm bidəlişi ilə ayrılğan. Alğı qaşın beyigirək işləgəndər. Qoyu vaqt qoş, yənlik, yəki yılan başı rəvişində yunğandar. Yiş qınavını vertikal rəvişdə artqıhın təpəşirək həm avuşıraq qoyğandar. Er-yigitlər, qatın-qızlar həm balalarga təğayinlənген yerlər bulğan. Qatın-qız yerinin alğı qaşı keng həm beyik, artqıhınıq avuşluq menən təpəşitib yahalğan. Əyyuya qalasığının eyyər uramına rəxim etigid. Er-yigittin көңілінде eğerli yügənli at yatırtı xalıq məqəli. Zuzkas, menin de atım bolsa hıbay yürüyesakmın. Minneyle oturtur kamerayı, min attan korkmayın. Minele atta yürütürhün əli, yaray mı? Əlbəttə, evet İskəndər. Əbiləydim mi, atqa bəyli şunday ışano var. Qırda yatırğa tura kelhə, qovuş tirəley, düngərətib attın tir yeti hengən eğer yügən halğandar. Şul məldə qovuşqa yılan yaxın kelməgən. Amin şəpmə qalbiləm, tın vağır. Altın eğer hava menen, şək arğıbaq bulmaz. Afarin İskender. Altın eyer atqa tiyir. Eyehi bilmez, at bilir. Məqəldərdə xalıq aqılı. Əxədir dostlarım, tılsımlı ağasqa köz halığı dəli көрəgizmi onda rebus düşürülgən. Hizge yavabın tavıb şaqmaqtarga yadırğa kerek. İskender Güldər əydəgidəl ötürgülge yardım etegid. Məh tılsımlı qaləmdə ötürgülge bir. Bu ne? Rəhmət. Uylap qına işləgidəmi? Tak, bunda öt düşürülgən. Demək, öt degəndəginin birinci hərfin şaqmaqqa yazabız. İyi mi? Ayı. Buldu. İskender, bunda nime düşürülgən? Yeşil bitu, men yeşildən qorqam. Demək, y hərfin yazabız. Abıl, kültə quyruq ətəs. Demək şaqmaqqa nindi hərfti yazabız indi? Nindəy? Dürüst, hərfin yazabız. Bu raket. İyi. Raketa yıhan bulab gider, şulay mı? İyi. Nindəy hərf bunda? R. Dürüst, afarin. İxtibar bilan qarağıda aytegidəli mingə nindi hüzgilib sıqdı. Eyer. Eyer zor harften yazılar hüylem başında. Hüyləmdin ortağında həm adağında bələkəy hərfdən yazıla. Maturhur, eğerli at, menin hayalım.
Бұл шуq хәрефе башқұрт һүҙҙәрендә өне ишетелгән һәр урында яҙылмай. Тик һүҙ башында ғына яҙыла. Һүҙ уртаһында һәм аҙағында өне хәрефе менән тамғалана. Вәт шулай. Достарым, хәҙер һүҙҙәр исендә һүҙҙәр тигән уйынды уйнап алайыҡ. Эйәрле ат. Ошо һүҙ бәйләнештең эсенә ниндәй һүҙҙәр йәшенде икән? Кемегеҙ беренсе табыр? Таптым. Эт, ер. Дөрөҫ. Хәҙер үҙем әйтәм. Эйәр, ел. Искәндәр әйтә һин. Тал. Тал, эйе, Гөлдәр. Тел, бик матур һүҙҙәр. Тағы ла ер һәм тай тигән һүҙҙәр бар. Тай, нимәләр ватыр? Интернет ғалиәҙәптәре былай ти. 3 йәшлек йылҡы малын тай тип атайҙар. Тап шулай үтергөл. Хәҙер ошо матур һүҙҙәрҙе бергәләп ҡабатлайыҡ. Хәҙер әйҙәгеҙ беҙ һеҙҙең менән бер уйын уйнайбыҙ. Уйнайһығыҙмы? Улайһа, тыңлағыҙ. Искәндәр менән Гөлдәргә ел һәм эт һүҙҙәре менән һөйләмдәр төҙөргә кәрәк. Тик бер һөйләмдең аҙағында өндәү билдәһе, икенсеһенең аҙағында һорау билдәһе торорға тейеш. Өтөргөлгә тай һүҙенең башына ижектәр өҫтәп, яңы һүҙҙәр табырға кәрәк. Гөлназ апай, бик буталсыҡ эштәр ҡуштың. Тәк, уйлар кәрәк. Өтөргөл, ауыр булһа ла еңел генә итеп эшләп ҡуйырһың дип ышанам. Гөлдәрмә. Өтөргөлгә бирәләк барҙы. Рәхмәт. Искәндәр, Гөлдәр, һеҙ ҙә уйлағыҙ, йәме? Әгәр ҙә ярҙам кәрәкһә, минән һорарһығыҙ. Һин уйлап сығарған һөйләмдең аҙағында һорау билдәһе торорға тейеш. Һорау һөйләм. Дөрөҫ. Афарин, Өтөргөл. Олатай. Дөрөҫ. Гөлдәр, Искәндәр, һеҙҙәҙерме? Өтөргөл дә эшләп бөттө үҙенең эшен. Кемегеҙ башлай? Мин башлайым. Минең туған көнөмә аҡыллы эт бүләк иттеләр. Афарин, Искәндәр, һинең һөйләмеңдең аҙағында ниндәй тыныш билдәһе тора? Өндәү билдәһе бит. Һин ҡыуанып тороп әйттең аны. Тышта ел уйнай, өшөнөңмө? Һин һөйләмеңдең аҙағына ниндәй тыныш билдәһе ҡуйҙың? Һорау билдәһе. Афарин, бик матур итеп эшләнегеҙ. Өтөргөл, әйҙә хәҙер һине тыңлайбыҙ. Әнә еҙрегеннәйем. Атай, ҡартатай, олатай. Әйҙәгеҙ ошо һүҙҙәрҙе бергәләп ижеккә бүлеп әйтәбеҙ. Атай, ҡартатай, олатай. Афариндар, бишкә эшләнегеҙ. Тағы ла бер уйын уйнап алабыҙ. Башта өнөн оҙаҡ итеп һуҙырға кәрәк. Шунан өҙөп кенә әйтергә. Аҙаҡ ҡурҡып һәм ҡыуанып әйтәһегеҙ. Әйҙәгеҙ, башланыҡ, башта һуҙабыҙ. Хәҙер өҙөп кенә әйтегеҙ. Хәҙер ҡурҡып кенә әйтеп күрһәтегеҙ әле. Хәҙер ҡыуанабыҙ. Шәп килеп сыҡты, шулай бит? Өне йырлап ҡына тора. Хәҙер һеҙгә шундай эш. Өтөргөл менән Искәндәргә ниндәй, ни эшләй, Гөлдәргә нимә һорауҙарына яуап биргән, өне ишетелгән икешәр һүҙ табырға кәрәк. Башланыҡ? Башланыҡ. Мин беренсе, гел еңеүсе. Ниндәй эшлекле, ниндәй эре. Шәп, Гөлдәр, хәҙер һине тыңлайбыҙ. Нимә иремсек, нимә эт? Афарин, Искәндәр. Ни эшләй? Эшләй, ни эшләй? Элә. Афарин, бик матур һүҙҙәр әйттегеҙ. Хәҙер беҙгә ошо һүҙҙәрҙән береһен һайлап алырға кәрәк. Ҡайһы һүҙҙе һайлайбыҙ? Эт булһын. Килештек, бик матур һүҙ. Дуҫтарым, уйында хикмәт тиҙәр. Хәҙер һеҙгә эт һүҙенә бәйле хәл ваҡиғаны уйнап күрһәтергә кәрәк. Мин һеҙҙең оҫта уйнауығыҙға ғына түгел, нисек итеп матур һүҙҙәр менән йәтеш һөйләмдәр төҙөй белеүегеҙгә лә иғтибар итәсәкмен. Шулай итеп, башланыҡ.
икенсе тапқыр эттәр алдында аяғыңды, қолдарыңды бұлғамасқа тырыш, яраймы? Эттәр алдында қорқуыңды күрһәтмә. Ярар. Қалын тауыш менән фу, ултыр дип әйтергә кәрәк. Белдеңме? Эттәр ышаныслы тауыштардан қорқалар. Рәхмәт, Үтәркәй. Һин асын дус. Һау, мин акыллы. Гөлдәр, мин һине уйнарга җәйгәйнем. Нисек килеп сықты Гөлназ апай? Бик оста итеп торып уйнаныгыз. Шул хәтлем рәхәтләнеп һеҙҙе ҡарап ултырдым. Шулай уҡ эттәр менән осрашҡанда үҙеңде нисек тотоу тураһында күп мәғлүмәт тә белдек. Дуҫтарым, Гөлдәр, Өтөргөл менән Искәндәр ниндәй һөйләмдәр, һүҙ бәйләнештәр ҡулланды? Әйҙәгеҙ бергәләп ҡабатлайыҡ. Шулай итеп, дуҫтарым, бөгөнгө сәйәхәтебеҙҙә башҡорт әлифбаһы китабының ниндәй хәрефенә туҡталдыҡ әле? Хәрефенә. Эйәр. Эйәрле ат. Ир егеттең күңелендә эйәрле йүгәнле ат ятыр ти халыҡ мәҡәле. Ә һеҙ беләһегеҙме? Аттар өсөн генә түгел, хатта дөйә һәм филдәр өсөн дә эйәрҙәр була икән, вәт. Эйәр аттың арҡаһын һаҡлай. Байрамға барғанда, ҡупшы эйәр һалғандар. Эйе, Гөлдәр, бындай эйәрҙәр аҫыл таштар менән биҙәлгән, ә тағы ла эш эйәре, яу эйәре лә булған. Аттың һыртына үндек һалғандан һуң ғына эйәр үҙе һалына. Ә үндектең нимә икән беләһегеҙме? Беләм. Үндек ул ҡапталдың аҫтына һалынған япма. Үндекте ғәҙәттә ҡалын кейеҙҙән яһағандар. Беләм. Ә ҡаптал эйәренең ағастан яһалған һөлдәһе. Ҡалай буталсыҡ. Эйәр тигәндәге өне һуҙын өн, һағыҙ һымаҡ һуҙып әйтелә. Әйҙәгеҙ бергә әйтәйек. Бына шундай үҙе эшлекле, үҙе эрекәс кенә ул хәрефе. Ҡыҙҙар, малайҙар, ә беҙгә хушлашырға ваҡыт етте. Мөғжизәле хәрефтәр илендә осрашҡанға тиклем. Хушығыҙ!